Lu tahu nggak nih bangsat? Digigit ular. Wah, selamat. Kamu baru aja masuk ke acara Survivor edisi ekstrim. Begitu taringnya nancep, racunnya langsung disuntik kayak promosi diskon. Cepat, tak terduga, dan efeknya bisa bikin panik. Kalau ularnya berbisa, racunnya bisa ngerusak jaringan, bikin bengkak, nyeri, bahkan ganggu saraf dan bikin jantung mikir 2 kali buat berdetak. Tapi kalau yang gigit cuman ular-ularan mantan, ya cukup blokir aja, nggak perlu antivenom. Ingat, setelah digigit ular asli, jangan hisap racunnya pakai mulut, kamu bukan pawang. Segera ke rumah sakit, bukan update status dulu. Follow akun ini jika kamu ingin berkembang setiap harinya bangsat.